Hingke tini cherairokni sal belai kheno, mane obono khatung khaja khe palainani nango. Cherairokni chini thinangni bekereng, chini thinangni imang, borokni salno khatung khaja khe rwngthoma hai chikonsa motha. Aswk chono ringhorwi, chono belai khe khatung khaja khe kok sarikha, borokno encourage khaikha, o encouragement program ni bagwi ang belai kheno khatungjakha tei norokno hambai. Tei kaisa ani hwnkhe rwngthomani theke chwngno je Kok Tripura no obo chubamung rohorkha, oboni bagwi belai belai kheno hambai. Phiya ang o chubamungno haino hai rwngthomano kalang thangphinai. Cherairokni welfare ni bagwi. Cherairok tongmungno oro hamya chaya wngkhe bithi bwrai nangkha hwnkhe borokno o rangni chubachu khaiwi borokno chubamung rwthwng. Jotono khulumkha. Ang haino hai kalang thangphinai rwngthomani founder no. O cherairok thinango kalai phano kwsa wngkha hwnkhe, bukur phano kuk kha hwnkhe borokni bagwi first kit rok pai tongthun rwngnogono, hingke abo Kok Tripura ni chubamung wngthun rwngthoma school no, tei thinango bahaino Kok Tripura ni phaising chubachu nangkhe chwng bo hai khe borokno chubachu khaiman chwng abo chaitok nani jotono hambai. Ang no sanani bagwi kwbangma borok tongo. Panda khaio, TV twi, bo tini bo twi khachini. Oroni motom gwnang chini special guest, chini Komol Koloi, editor ebong puila chini Kokborok moddhe chono TV phunuknai. Bo wngkha pioneer. Chwng pogwi manya, jokhon Kok Tripura naikhai chini phatar bising phatarni chini Tiprasani hamya sitra joto kisu obab ojoi boti phaio. Chini kha khamno bono tini borok borom rikha, laibuma rikha, rang rima se bo rang rikha, sogwi bo yaphar rikha kaisa. Hingkhe bini bwswk twi chini borok no hamjak, chwrairok bwswk hamjak, sudo chachanai riya, chwngbo hamjago chini chwrairokno.